Aano ko pagkarawat nga baabot iton panahon, nga mag-aasawa ton akon anak kalalaki. Ngan matagad ko iton babayihin maupay. Mag-aasawa ngan matagad maupay. Ay, ano? May ada ka na liwat, Roel, ikakatimpo? Oh, igulay to kay kami liwat it maglulugaring na ni June. Oo, baga na promote ako sa trabaho. Madabalay nga libre. Salit magsasarap kami ni nanay. Nanay? Magsasarot tiwat kami ginana. Nay, magsasarot kami, nay. Ako maruyag ka Libre. lang ako. Madabalay nga libre. Baga na promote ako sa trabaho. Baga na promote ako sa trabaho. Ngan may dabalay nga libre. Salit, nay. Magsasarap luwat kami ha. Ako maruyag ka nga kumita itong imo mga apo. Sa nga lahi Julie kay kukuhaon ka namon nga dinay. Aw kayo ugad. Mabisita ka na ko nga duha iyo. Pero alam ko man at pasagdan nga ni imo tatay. Siyempre, naman ton mag-aatindir iya kung baga malugsong tikang hauma. Roel, Ano dyan? Siyempre, naman ton mag-aatindir iya kung baga malugsong tikang hauma. Di, sakto lang na eh. Mababakan tinira iton, niraati iton niya na itong kwarto nga kakatrugan. Mas mo pa eh. Ako naan mahigda kay duha naman kami. ada. Tuhay ba itong babae nga imo dadadon nga ni iton aton kag-anak ha? Nga nagtitimpo. Oy, bangin himuon hinanay nga kabulig. Manliwat mana. Dirigad kay sugar hito ni Marina. Buutan adto. Ngan mahuyulay ya. An maupay pagod. Kay maupay ni ha trabaho. Marami ya. Itman. Amo ito't maupay ruwel kung sugad. Bangin amo na ito na akong pagkinabuhi doon niya hiton. At tangahaw nay. Dili ko gad man ikaw sorry. At tangahaw nay, Dili ka man ikon pinapapagtrabaho, di ba? Kung baga natang kinabuhi. Amo ito't maupay ruwel kung sugad. At Bangin. tangahaw nay. Ano akong paday? Amo ito't maupay ruwel kung sugad. Bangin, amo na ito itong pag pinabuhi ko. Pag kinabuhi doon niya ko. Buhay doon niya. Amo ito't maupay ruwel kung sugad. Bangin, amo na ini iton pag kinabuhi doon niya ko. At tangahaw nay, diri ko gad man ikaw gimpapatrabaho nga han kami panakan niya imo. Ang nalungon. Aw, oo, God. Kaya ko ganda ito naruruyag nga magtrabaho. Pag ano man ako kay mag-uul kunwari kuluhat igin bubuhat. Ay, ano man, yan na nagud ka mong adlaw mabalhin ito yung ginuok yan, Jun? Oo, nay. Kay may babaron lot ako pag may babaruan, nahirarayuan ano. Nahirarayuan. Kay Ok yan, Jun? Oo, nay. Kay mahirarayuan lot ako pag sulod akong trabaho. Kunadi pag gihapon kami hadulag. Pero kay hirari man lay itong palo. Sa lakas sakay. Labi na nay nga, di na duro itong kakuri pagkakatuo sa nga lugar. Ay sige naman itong panbakuna itong para COVID-19. Nay, mas maupay ako na paup doon ko nga ni makausay Marina. Para makilala ko nihin maupay. Maupay good man kung sugad hiton anak. Kay para good man na adi nahihabalay, kung naani nahihabalay. Amo na, good man kung, sorry, amo na. Nay, klaro daw, nay. Kung, amo na. Para good man. Kung naani na good man, pay good man kung sugad hiton anak. Para kung aani na good man nahihabalay, baga maaram na ako kung naanon ko nga magkasabot kami itong mga trabahoon. Dirlot ako masugot, Ruel, nga waray na ako pagbubuhaton din na balay.
Uy, kalimpyo man indori ton ruwang. Naglimpyo ka day? Ay oo, kanina mga bata nga dah ubos. Ang mga anak bahan aton mga kairan eh. Waray man daw laging bubuhat. Makadigad Heruel, hiningay mo yung pipitihan nga kwarto. Kay kita mga larabhan, nahapid. Ang mga libro, uy, kaupan butangan. May da ka ginluluto ang pagkaunday? Ha? Ano ba ginluto? Gin-order. Pero gimbutang ko na kaldero para sumiring Hiruel nga. Ikaw ang nagluto. Kay marasa ka nga naluto, kan maupay ka, naglalaba, nagplaplansya, ngan kung ano pa ang trabahoon. Ay, keno dire mo ipakita kan Ruel, itong tinuod nga Marina. Nga dire ako maara magtrabaho, nga sugad man magluto. Nga wari gud ako na ibabaruan nga mga trabaho nga nagpapalabadala ako. Sugad karig mo mahibaruan? Ay dire, sugad ito karig mo mahibaruan ni Ruel. Sige. Sugad ito. Pwede ni Ruel. Sugad ito karig mo mahibaruan. Maara trabaho nga nagpapalabadala ako. Sugad baruan nga mga trabaho nga nagpapalabadala ako. Sugad ito karig mo mahibaruan ni Ruel. Ano ito nga ang kumabaruan? Kanina ka pa nga da? Kanina ka pa ba, Dida? Ah, Ay, oo, Ruel. Kanina ka pa nga da? Nagpipinanmati ka laamon? Pag-abot ko pagadla. Kurang ka magsasarabot. Ano Ano nga nan? Ano yung karagsigon nga karig kumabaruan? nga sobra ka nga higugmao ni Marina. Diri yan mabubuing waray ka. Oo. Kamu kaarawod. Imo maging sumat kan, Ruel. Bangin magbilingin ibahi, Ruel, tungod na sobra ko yung nga love. Di record man ako suka dito. Buutan na nga pagkabata. Masunurin sa ring paman. Balit, Marina. Salamat kung sugad mo akong kalaba. Ngayon may malipay akong igsusumatay mo. Uy, ano man ito, Ruel? Hoy, bakit medyo nakakasamok na ako ha? Sige Marina, maka din ako. Uy Ruel, may marasa laging lutoy Marina para imo. Kinanglan mo matilawan. Balit, sige nga din ako. Bye! Ano ti mo igsisiring nga akon? Marina, diri ka na maplitingan nga balay. Kung masubot. Ay. Diri ka na maplitingan nga balay. Kung masugot kat akon karuyag may tatabo. Okay? May tabo. Diri ka na maplitingan nga balay. Kung masugot kay ton akon karuyag may tabo. Marina, pwede na ba kita magtimpo? Ha? Tinuod ba nga makikigtimpo ka na akon? Ha, Ruel? Pwede na ba kita magtimpo? Ha? Pwede na... Pwede na ba kita... Pwede na ba... Pwede na ba kita... Pwede na ba kita magtimpo? Timpo. Timpo. Pwede na ba kita... Pwede na ba kita magtimpo? Tinuod ba nga makikigtimpo ka na akon? Ay, Ruel. Marina. Oo na ba? Oo na ba? Maupot ka ba ako niyan, ha? Ha? Kutob pa yan nga gabi to na akong pag-stay din hi. Kung okay la imo, di nila katurog. Oh. Sige na. Balito, gal. Bangin may... Bangin... Di na kong mapugngan ngan. Di buhaton. Oh. May magpupugong bar din niya aton. Waray man, di ba? Marina. Marina, di ka magbabasol ng imong desisyon, ha? Ingatan na niya kalipay. Ikahatag ko mo. Marina. Ruel. Oh, Marina. Marina. Ruel.
haing ka. Hiimo tate waray makauli at payag taha umhan nakaturog. Ay, umhan. Kumaturog. Kada mas filter kagabi ni Kuan. Ako? Oo. Kaya siyempre. Haing ka. Waray makauli. Haing ka baruel. Hiimo tatay waray makauli. At payag hiya umahan nakaturog. Pag-uusaan la ako nga diha balay. Lumakat na ganyan ni Ramana, no? Nay, Kwan. Boss na ako mauli, kita bis na. Magwara na magila na kataling nga oras. Ani Marina, Nay. Karay ka makaistorya. Oh, sige God. Mao pa ito kay magkakaistorya kami ngan makikilala ko hiya. Ay, maupay nga gabi, Nay. Pasensya na, wala na kauli Hiruel. Pero Boston aga, makakabit. Sorry lang. Kami. Makaabit. Pasensya na, wala na kauli. Pero Boston at, pasensya na, wala na kauli Hiruel. Pero Boston aga, makakaabot na kami nga da. Uy, maupay iday kay makakaupod ka na. Mamamay babae na luwat kami nga diha balay kay kakaupod. Maupay kay nagkakasabot ka mong ton ako anak nga Hiruel. Oy, Diling, kain ka na. Adin ako, may darang isda para ta pamahawon. Di ako ha kwarto na Hiruel, Kokoy. Kinaginano ka nga, ni nga. Ang ada ka man nga iya kwarto. Ada kay naglilimpyo-limpyo hay didi. Kay may dadaw hiya upod nga niheha aton nga umagad. Uy, may danalot ikakatimpo ito na aton anak. Ada, upay ito nga masugadan unang nga hapit magpakamatay ani mo anak kay gimbayaan ng babae. Kay sobra ka mahin nga nadiri-dirian. Ay, Kokoy, di rin na iton may tatabo. Ako nito ginsasada, akong kalugaringon. Nga ako mismo iton mag-uupay iton buot. Nga di rin ako masaway pa kan Ruel. Kung matrabaho di rin itong babae, ay, pagpapabayan ko na la, Kokoy. Maupay kong sugad. Maupay itong klaro nga daan na imo, ha? Dili kay sobrang pangarit mo kan Ruel. Bisan waray sa lang babae, ito good, imo ginihimo-himuan insala. Ay, di rin na ako. Kay nakigsabot na mo upay ha akon ni Ruel. Tay! Andiyan kami ng Marina! Madayong kami na ya. Ay, halagli, kadidayon ka mo. Oo ngay anak ko'y Marina. Dayon. Ikaw ngayon to ni kakatimpo it ako na anak, ha? Hiruel. Ada kay, may ada kami nga magiging apo, ano? Itatay, apo na yun. Marina, tutduin na lang nanay nga. Tangdui. Tutdui, tutdui. Tutdui mo, Marina. Apo na. Marina, itatay, apo na yun. Itatay, apo na yun. Marina, tagduin na lang nanay nga tatay, ha? Uwari ka mo magsayop na, tay. Bangim pira kabulan ti kang yan na. May babantayan na ka mo nga iyo apo. Kokoy, Ah. kita ko, ba, maarti ini nga papay. Kay kita anagod. Hingarigo hadagat. Mulaw itong buhok. Baga kamahin waray luat hitohan o na makio, so dere ba? Butangan it iyo mga butang ha kwarto, Ruel. Katapos maniniab to kita. Oo, tay. Sige. Ikakadana mo nila nga mong bag nga daya kwarto. Makadayani kami, tay.
Uy, Ruel. Amin ito mo kwarto. Sakto la. Adi kay bubutang itong electric fan. Dini nga dapit. Dini. Sakto lang ini. Ini nga akong kama niyan. Uy, Nakagutiot na nga daan. uy, hala, Ruel. Kinanglan nga ipa-screen mo ini nga bintana. Ka itong lamok. Ha? Bangi magka-rashes dito na akong panit. Nakita ka man na akong kwarto, di ba? Wala ito problema. Sunod nga si Mana. Ano? Papabuto mo pa itong sunod nga si Mana? Uy, Ruel, habangin ako makagatin lamok. Sige ka. Di ako mapadirigay mo niyan. Magsusulo ka. Manliwat. Sige. May bibiling akong panday. Katapos, mapalit ako ni screen para igbutang di dahil itong niyang bintana. Pagkita ko kukoy, diri maupay ini nga natadan iton aton anak. Kaya baga, ang manggihapon ito ni mo ginsiringhan una. Bisan man warehad to gimbubuhat nga diri sakto, ang sumat mo kan Ruel, iba. Pero iniya na. Ada, yan na pala nga ni nga ni Habalay, oh. Iginpaayad na itong bintana ni Ruel. Bubutangan daw kuno ni screen kay bangin. Magkaayad din, Makagat. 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 Ay, sorry. Sorry kung. Makagat yan lamok. Bubutangan daw kuno ni screen kay bangin. Makagat hiyahiton lamok. Ada kaya ano ang tubo na imo ni Ruel nga diri mo naman awayon kay maaram ka na itong iya pagbubuhaton, ha? Okay. Kay diri gad ako iton maglalabot. Paano mo dumay tugon hain? Ano ba ini nga nabilingan niya babayin o Ruel? Hindi nga akon anak. Kunan una, nagagamitan ko. Pero kay nadiri ako. Amo to nga lumayas nga napit na magpakamatay si Ruel. Iniliwat siya ng iyakatimpo. Pagkita ko, Kasi balikad liwat ada. ay, balikan amo na. Sorry, balik. Liwat siya ng iyakatimpo. Pero kay nadiri ako. Amo to nga lumayas nga napit na magpakamatay si Ruel. Iniya na nga iyakatimpo. Balikat. Pagkita ko, bagragod ada. Sige. Pero nangangalas. Sige, sorry. Magadiri gud ako na ayon itong batasan ni nga babae. Diri naggagawas-gawas sa kwarto ni Ruel. Kung karuyag pagod uminom, baga napakuha pa ini. Katapos, ito niya sumat kan Ruel. Nga damo kunot niya gimbubuhat din na balay. Nga nabulig iya ako. Nay, alayin daw pakidaran si Pig nga di kwarto. Kaya dami itong si Piron. Waray problema, Marina. Aadi man ang sipid. Oh, iya. Nay, nasakit maguton akong tiyan kung naduko ako. Pwede makialayon. Tapusan na itong pagsipid. Okay. Waray ka dito problema. Unta, baga nagsaring ka na lang, anay. Limpyo ito na amon kwarto ni Ruel. Baga,
Pagkita ko ada iday, nasubrahay ka na. Ginpapabayan ko lang ikaw din nakalabay. Aw ano man, kare mo nga bulagan ko ito ni imo anak. Para madayunan itong paghikog. Ay, pits ka, ito anak. Ama, nakuha, di ang lapad. Aw, di arang kidayon. Oo. Kaya na abusada kayo ni day din ko. Ano? Nga bulagan ko ito ni imo anak. Ginpapabayan ko lang ikaw. Ginpapabayan ko lang ikaw din nakalabay. Aw ano man, kare mo nga bulagan ko ito ni imo anak. Para madayunan na itong paghikog. O sige, malakat ako, yan na dayon. Kuan, inin, Marina, natigdaan la ako hadto. Ayaw paglakat, alayon. Ay, susumatan ko mo diriwil, nga diri mo pa itong kinay. Susumatan ko ba? Aw, napakyan ako. Nag-aalangan ka pa. Susumatan, ayaw paglakat, alayon. Ay, susumatan ko ba, Heruel? Nga diri mo pa itong kinaya, itong yaging kakatimpo. Pero, bangin niya may nayunin paghikog. Ano ba itong maupay? Ano? Ano ka baro? Kaupay ko din nga babae umarte. Tawgod. Baga ko din nagtatrabaho nga diya balay. Ano ka ba? Anak, duro pa ko nito pabilibito na akong anak. Ay, kung papapiliun la ako, kung himarina ba, kung hanuna ba. Uy, ikaw. As maabuyon pag ko hanuna. Adto, maara magtrabaho. Adiliwat nga usa, maaram magdrama. Ay, kung diri daw la ako nahadlok. Adto nga ginbuwat ni Ruelan una. Direk, Direk, ano ba Direk? Memory ba? Bagahin. Parang ginagamit Flashback. ni Mano. Wala isa lang bilin na eh. Nakaibaron ako nga nag-ihimu-himu mo lang. Nahimu-himu lang ang gatanan. Diri Himula. ito back to normal ha. Oo. Ibala ito nga sin na. Dito nahan. Oh, another scene here. Oh. Oo. Echo lang ngayon ito, memory. Oo. Wala isa lang bilin na eh. Nahibaron na ako nga himu-himu mo lang ang gatanan. Salit. Kung ano mat akong dangatan na eh. Ikagut akong pagsasalaon na eh. Ikaw good ah. Uy, kaya nga dinhiman ni Ruel ko maturo ga sala. Ano ba ini nga baga nakikita ko nga tubig nga lumanay sa log? Tuyas man. Nagpakaihi din niya sa alay, Ruel. Para papalugahon ko daw ini nga suka. Hain ko ba ito ang switch? Ay, bahala nila. Tatamakan ko nala ini nga ihi ni Ruel. Igaon ko daw ini nga suga. Ginoo ko. Ruel!
Ruel! Kaya ano nga naglaslas naman nga? Diyos ko, duro naman ini ka dugo nga akin tatamakan ko. Tabag! Bumuligi kami! Dadun tayo Ruel sa ospital! Tabag! Julie! Julie! Kaya gintapos mo man ito ninyong kalong-karingon. Ginoo ko. Damo pa itong babae, Ruel. Damo pa. Diyos ko. Ruel, anak! Ruel! Salam mo ini, ito na din. Yan na, solo mo itong imo anak. Ikaw ang nagpatay iya. Kung dili tumuday mo, dili at tumalayas nga iya kalibin. Tay! Oh, Tay! May pulso pa iya! Boy pa, Ruel! ano? Dadun tayo ospital! Dadun tayo ospital, Tay! Nay, ano na itabwa imo? Diri na. Ka-normal na. Bagan pag naabdan mo ako nga nagkikin. Naabdan mo ini. Para is- Nay? Nay? Ano na itabwa imo? Bagahin na tulutulala ka man, ha? Oh, oy. Adi ka man ngayon, anak. Ay, salamat po. Rapi. Ka man, ha? Itabwa imo? Bagahin na tulutulala ka man. Che! Sige na, balitaw rap ikaw, tagwa ka. Dahang bayad mga sayo pa on air. Nay! Nay! Ano ito na itabwa mo? Kaya no nga, bagahin na ito lalakaman, ha? Ay, adi ka man ngayon, anak. Ay, salamat na bumibisita ka bunga niya balay. Ay, baga na miss ko good ka mo. Kadi, di ka akong paningod to, ha? Kaya, aligod kami na eh. Gininingaw ng imo mga apo. Amin kami, Lola! Amin kami! Lola, mamin! Igsusubak ko nalalot na iya, di halo itong balay. Di nga dara ko nga isda. Sige, sige. Nay, Ah, kumusta man ni Ruel? ada kwarto nga dito niya kalibin. Ay, waray good gamit ito nga babae din na balay. Natrabaho la ito ko na ni Ruel. Gan plastic, duro. Pabayin na ito, Nay. Huna-huna ang gimbuhat ni Ruel. Karuyag mo sigmon yan, Nanay, nga tinuod na good in nga babae nga hubya. Ngan arte la iton baga pagbubulig. Sugad, Nay. Ay, tatawagon ko daw, hera. Ruel! Marina! Hiiyo mana, Julie, ni! Mana? Anak ka mo? O sige, magawas kami yan ni Marina. Ayun na naman na, Julie, pagbulig din eh. Ako na itong bahala paglamesa. Sagdi nila ako, Nay. Ako na. Nay, nasiring ka nga di rin nabuling. Ano man iniya na iya? Iya man ito nag-attender haton, di ba? Artila iton. Iton tinuod. Kami nga lang nga balay. Diyan pa, pabayan lang iton mga trabahoon. Nay, Mana Julie, Nanay, mga bata kanina ka mo, mga ngaon na kita. Believe good luwat ako doon na ako nasawa basta siya maglamisa.
Butang nga tanan niya pagkaon. Siyempre, ano ta akong gin-eskwilahan. May bonus ka na yan. O sige na, sige na. Pangaon na kita. Kadina ka mo mga bata. Marina, ganyan na yung kwarto. Hindi ko nagpapakita. Tatapuson ko na lang nga panhugas. Anayla. Pwede man nga ako na iton manhugas ito. Ikadi, kagin papakadto ka ni Ruel ha iyo kwarto. Kaya ikaw gut magtatapos sini nga mga hugasan. Kadadamo hini. Mapupudpud ta akong manicure, ha akong mga tudlo. Ay, mag-uul na ba itong pag-effort? Di gumawas gihapon tong tinuod mo kinaya. Ngahubsakan ka. Kaya hinod din mga hubya mo, nay, ha? Nagpapatuddo ako. Dagos ka laman. Dadara ko. Dagos ka laman dadara. Kumbaga, Nadako babusis ano. Kaya hinod din mga hubya mo. Hinod din mga hubya mo, nay, ha? basta ka dito. Kaya hinod din mga hubya mo, nay, ha? Nagpapatuddo ako. Dagos ka lang mag-aal sa boses. Kung sugad ako hini, imo sayo. Tungudan siyahan ko pala nga si Mana din, he. Diri ka natuhay magdaraha akon. Kung diri ka naluluy kan Ruel, nga bangin maglaslas, bumaya na ako. Sige na. Ngahubiyaan ka. Diri ako hubyanay, maartila. Pero kay, nasukog ba na yung mudo iton kada ko pag... Ay, Akala di kakata nga babae. mababasa ako. Pero kay nasukog man imo dugo, hiton kada gintatampo ni Ruel nga baba. Gikakatampo. Gikakatampo. Oh, bisan nino kung baga Pero nasisina mo niya. Waaon ba? Ginkakadispara. Kakadispara. Ambo ba? Di, Ginkakadispara. O, kakadismaya. Para. Yung kakadispara. Pero kay, nasukog ba na yung mudo iton kada ko pa. Diri ako hubyanay, maartila. Pero kay nasukog ba iton imudog iton kada kakatampo ni Ruel, nga babayi. Pero diri gin kakaasya. Di ano ang gibuhat mo? Hambag o pala ako din, eh. Ano? Maaram ka magisayton kanon o diri? Ay, kuanay. Pwede nga tuduan mo ako para sunod maaram na ako? Oh, kay hustis kagad, kay diri ka man maaram magtrabaho. Waray kami hiton nga mga waray kami hiton imo mga grad. Ay kayo, waray kami. Gamit, waray kami, kay hustis kagad, kay diri ka man maaram magtrabaho. Waray gamit ito mo grinadwaran, kay waray man sulod iton imo otok. Ayaw pagturutudlo kay ito na akon, alimpatakan. Kaya wari ka bisan piso nga igimpakaon na akon. Kinusa pa. Di rin pagkasurugunan akong ginkanhi, kundi asawa ko to ni mo anak. Aw ano man. Sige, malayas ako din kung amot imo gusto. Marina, amo ito ayaw pagbuhat. Kuan, Nadiri ka nga magpakamatay to ni mo anak, otro. Sige. Gagamiton kay nga panhulgay ni nga waray burbatasan nga nanay ni Ruel. Sakto na ba ininay nga akon ka sinagang? Sinagang? sinigang. Sorry pa, sa ko na liwat ki. Sinigang. Sakto na ba ininay nga akong Oo, nga sinig... Sakto na ba ininay nga akong pagluton sinigang, nay? Imo sinigang? Nga haros ako manlot ito nagbutang itong mga panakot sinin? Kaya nagpapakiana ko ay imo kanina.
Kaya akong lulutuon. Nasa rin kaya ikaw nalat magbubutang. Kaya nadiri kayo ito nagtitinutdo ka. Pati ba ito, Nay? Giniimot mo? Yung kakalamot mo? Nay! Masalit ko ba nga mag-close na mga ni Marina? Kaya nga ba ka nagdi-scooter? Ay, waray anak. Diri sayop ko kay kanina pa haya karuyag Diri magpato. sa'yo. Dire, sayop ko, ma. Sa'yo Dire. ko. Bagay ginangkol mo. Kay kanina. Diri, waray, Kaya nga ba ka nagdi-scooter? ay waray anak, diri. Sayop ko kay kanina pa haya karuyag magpatutdo. Pero kay ambot, maram ka naman ha akong di ba anak? Ruel, kung diri ko ikaw higugmaon, diri ako mag-aantos ng pakiglungon kan imo nanay. Oh. Waray iya tama. Nga tanan sayop. Sal kung diri lang kita magkakaurusa din he. Mas maway pa nga bumaya ko imo. Marina. Bulaglaan ay kita. Ngan ayaw ako pagbasula. Kung ano ito pagbubu... Okay. Trans ka. Nga di, nay, sugad nila ito. Kung ano ina. Ngan ayaw ako Marina. bulaglaan ay kita. Marina. Bulaglaan ay kita. Ngan nay. Ayaw ako pagbasula kung ano itong pagbuhaton utron ni Ruel. Aw ano man, karuyag mga bulagan ko ito imo anak, para madayunan na yung paghikog. Sige, malakat ako no, yan na dayon. Ah, Marina, kuhan, natigdaan la ako. Ayaw paglakat, alayon. Ay, susumatan ko ba, Ruel, nga diri mo upay itong kinaiyahin ito niya katimpo. Pero, bangin may nayunan nga makikughiya. Ano it maupay? Ah, ano ba, good Marina, itong... Anay, trans nga di haya, sorry. Baga maatubang ko na sila. Ano it bangin may nayunan nga makikughiya. Pero bangin may nayunan nga makikughiya. Ano it maupay? Marina, ano ba guniton imo karuya nga mahitabo? Nay, nadirigid ako nga pirmin na kita nagdidibati kung uray din ni Ruel. Hininga mo pagtimpo. Diri posible nga magburod ako kay baga mahiling adi nga usa. Nay, pamatiigad anay ako. Pwede? Sige. Og sa ako mag-reactin kung ano man. Sige, pamamatian ko ikaw. Pag heart to heart talk with the one, Tiyan siya mo, ha? Kamu na nag-intindi yung ano, ha? Ano nga? No? Dini, maupay na kamoy ni, malagkaintindihay ka mo. Pamamatian ko ikaw. Pag heart to heart talk with the mga alwa, ha? May problema ba? Ay, waray man. Waray. Ay, Ruel, ano nga na mo gintawag kakon kanina? Marina, ngari-ani kita kwarto. Nay, babayaan ko ani ka namon, putra. Sudut sa nay. Namon. Balay namon, nay. Babay. Nakita kwarto. Nay, babayaan ka ani namon ni Marina, ha? May ko nagpapakita eh. Butai mo. Hoy, Ruel ha. Bangkin kung ano naman ito ha?
Maaram ka, nga wari ka na may himo pa, nga diri mag-asawa Hiruel. Tungod nga 31 anyos na nga bata, di ka naruruyag, magbabantay ka na liwat apo, ha? Pare naman nga ni Julie, ato na naglugarin. Ada unta Hiruel, diri maglugarin. Kaya naman ito maupinin nga atong balay. Ada tayo mo. Kumbaga diri mo permi susok naon Marina, ngan waga nakakasabot. Sorry. Ang baga magkakasabot na kami. Permi ada tayo mo. Ada tayo. Man ito maupinin nga atong balay. Ada tayo mo. Kumbaga diri mo permi susok naon Marina, ngan baga magkakasabot la ka mo. Kung ako para Kung ako pa imo, diri ka madispara. Para magkakasabot la ka mo. Magkakasabot la ka mo. Kung ako pa mo, diri ka madispara diretso. Mamamatigadanay. Ay, sige. Ayaw la. Kay amo ito takon pagbubuhaton. Ay, kakarwaton ko na nga diri na baby Ruel. Nga angay nagihapon niya magkapamilya. Marina, siguro naman diri ka madiri na nga maghimog kita anak. Ano? Adi, pero pangalaki ta kabulan nga magtimpo. Kinagkakasabot naman ka mo ni nanay, di ba? Gansarin ko pa, wala iba nga masusunod din ng balay kundi ako. Kaya duha man lang kami nga magbugtungan ni Mara Jolie. Salit, Marina, lilipayan mo ako yan, ha? Makadiri pa ba ako? Ito na, nakataaga. Kataga na ko daw. Nanunutok pagod. Pwede mo man ugayon para diri manutok kayo mo. Kanidaw, didi. Grabe ka, ha? Ay, kukudrugan. Mana! Inay-inay naman yung mga busis dida. Oo, Nay. Sige na. Kaya na. Sige na. I love you, Marina. Love you too. O sige na la. Uugayon na la. Amo na ba iningat tanandayan sa ko na aton linaga? Tilawi daw nay, kung amo na rasa nga kauroy... Kaya, baba. Amo na ba iningat tanandayan sa ko na aton linaga? Tilawi daw nay, kung amo na rasa nga karuyag mo. Kaya bang may kulang pa nga igburutang. Sige daw. Ika dito nga luwag kay titilawan ko. Ay. Diling na gud iton rasa. Sakto na iton imo timpla. Ay, amo ba, nay? Ay, salamat. Diri mo na ginmamaraot kung damo na iton akong pakiana. Tinuudla. Nay, diri gud ako maara magluto. Pero tungodhan imo mga paggiyahan akon. Anakong bakaruyag nga tudduan mo ako. Ay, kinaanon man nay, pati itong pagtiros. Bisan mo na ako bayaan. Sorry ko na. Very good, lusot-lusotan. Na ako, kinaanon. Anakong bakaruyag nga tudduan mo ako. Ay, salamat. Tungunan imo paggiya akon kung aanhon, pati itong pagtiros. Bisan mo na ako bayaan ako sinanay, pwede na. Ada. Kay diri
ka man pwede magpinaniguro din niya kusina. Labi na nga nga ada kamulanan na nimot yusyahan nga anak. Siring pa, makurihin permi kaliwat maguguol din na kusina. Waray man problema, Nay. Basta lang kita nagkakasabutin maupay. Ngayon salamat nga gimbag umon pagtagada ako na. Ay, sige daw, Nay, mahangkop daw ako. Ikaw. Ay, ada, salamat kaya pa mo pag-intindiha akon. Ay, ako ang kinahanglan umintindihan akon umakad. Dili kaya laliwat ang maka-adjust ta akon. Kundi kami good dapat nga duha. Ay, salamat sa Diyos. Nakarawat ko nagihapon nga kinahanglan magpamilya na ito na akong anak na lalaki. Salamat sa Diyos. Salamat.